يا حرام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه دهم بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف. Masih pembahasan yang kedua, tanazzuhuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, yaitu amalannya. Amalan maka hendaklah bagi seorang mukmin yang bertauhid satu, menghargai peraturan Allah Ta'ala dengan memakai sebab karena Allah berbuat dengan hikmat, dan memakai sebab semata-mata karena disuruh. Sudah kita bahas kemarin ini, yang mana sederhana kesimpulannya bahwa kita memahami Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila menghendaki menjadikan sesuatu itu kada memerlukan dengan sebab, karena Allah Ta'ala mustahil bergorot. Tetapi sistem dan prosedur yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan menghendaki, bicara hendak nah, Tuhan menghendaki bahwa terjadinya sesuatu itu memakai sebab. Itulah yang dimaksud dengan hikmat dan rahasia. Allah menciptakan lading hikmatnya untuk betatak-tatak. Bukan berarti Allah Ta'ala berhajat dan bergantung dengan lading untuk betatak-tatak. Seandainya tanpa lading pun Allah Ta'ala kawa betatak-tatak, tetapi Allah hendak menatak-natak itu sebabnya adalah lading. Itulah peraturan dan sistem prosedur yang telah dipilih dan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di alam semesta ini berhembur masalah hikmat dan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di alam semesta ini berhembur sebab-sebab yang disebut dengan hikmat dan rahasia Allah melakukan sesuatu. Adapun ainul hikmah itu sendiri, bahan dasar alam semesta itu, bahan dasarnya hikmat itu adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau lading sebuting aja berisi hikmat betatak-tatak, tapi kalau Rasulullah semuanya ada. Apa aja ada di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kita paham dan sadar bahwasanya satu, kita boleh mengatakan bahwa sesuatu itu yang melakukannya, cuman dengan bahasa majas. Kita boleh memadahkan lading yang menatak-natak sesuatu. Kita boleh mengatakan api yang membakar sesuatu, tapi pakai bahasa majas. Bahasa majas. Kita boleh mengatakan Jibril lah yang membawakan wahyu, Israil lah yang mencabut nyawa, Israfil yang meniup tarompet.
Mikail yang menurunkan hujan, membagi-bagi rizki. Itu bahasa majas. Tapi kalau bicara siapa yang menjadikan semuanya, jawabannya hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, oleh karena itu kita disuruh menghargai dan memakai sebab itu, karena Tuhan juga menghargai dan memakai sebab itu. Kita memakai hati kita tatap ke Tuhan, bukan menduakan Tuhan, bukan syirik lawan Tuhan. Kita mengiau Syekh Seman Madani, hati kita tetap paham bahwa hanya Allah yang kawa melakukan sesuatu. Kita memanggil Rasulullah, kita paham bahwa hanya Allah yang bisa melakukan sesuatu. Cuman kita memakai prosedur yang disuruh oleh Allah. Nah, itu pahaman sederhananya. Mudahan kawa memaham. Nah, kita ke nomor 2. Nomor 2, amalan orang yang telah paham bahwa Allah gawian sidin itu kada begarat, selalu menerima apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setiap perbuatan dan keputusannya pasti mengandung hikmah dan rahasia. Kita ini tahu lawan Tuhan, bahwa Tuhan kita yang bernama Allah itu sidin, melakukan sesuatu tasarah sidin. Baik sidin melakukan sesuatu itu bentuknya nikmat atau bentuknya bala. Nah, apapun yang hadir dalam kehidupan kita itu pang sudah nang dikehendaki oleh Tuhan. Namun kita bicarakan di sini adalah kita berusaha mahakuni dan menerima apapun yang telah diputuskan Allah Ta'ala untuk kita. Apa alasan jadi kita menerima setiap keputusan-keputusan yang Tuhan gawi kepada kita? Sebuting jadi kita beisi alasan. Tuhan bila begawi pasti mengandung hikmah dan rahasia. Bahasa halusnya sama ini, pasti ada baiknya. Apakah nang dijulung Tuhan ke kita, walaupun terkadang berlawanan lawan kehendak kita, berlawanan dengan keinginan kita, berlawanan lawan rencana kita. Supaya kawa menerima, sebuting jadi kita harus beisi hati. Tuhan bilanya begawi dan memutuskan sesuatu pasti ada hikmah dan rahasianya. Pasti baik walaupun bentuknya bala. Nah, pasti baik, ada terus hikmat dan rahasia. Berarti selama ini kenapa jadi kita terkadang hidup nih gelisah, hidup nih model kaya penuh derita, hidup nih terkadang putus asa, hidup ini terkadang bingung, hidup nih terkadang sedih benar. Sebuting aja jawabannya, karena kada mangarti, kada paham. Apa yang kada dipahamnya? Kada paham bahwa gawian Tuhan tuh pasti ada bagusnya. Karena kayak ini, bukan nikmat yang membuat seseorang itu bahagia, dan bukan bala yang membuat seseorang itu sedih. Tapi yang membuat bahagia ataupun sedih, bagaimana cara pandang inya kepada perbuatan Allah Ta'ala. Kalau inya memandang kada bagus, biar nikmat menyeraput di awak, tetap inya sedih. Tapi bila inya memandang bagus, biar bala menyeraput di awak, tetap inya memandang bagus, pasti bahagia. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nah, tahu sudah kita jawabannya kenapa selama ini kita jadi banyak sedih, pusang, gelisah, putus asa dan sebagainya.
karena kita kada mengerti. Hari ini kita sudah dapat jawaban bahwa setiap gawian Tuhan pasti ada bagusnya. Itu jawaban. Mana bagusnya? Kada tahu wae. Pokoknya bila Tuhan bagawi bagus. Bagusnya kayak apa? Tuhan jeneng tahu. Nah, ya kan? Kadang ngalih kada kita mencari jawaban. Kadang ngalih kada kita mencari jawaban. Datang kita ke tukang tambal ban. Kita sudah membaca di toko Sidinto tambal ban, mintaklah. Lalu kita soronglah ban kita ucus nang buntus tadi. Kita julung ke Sidin, paman ban ulun buntus tambalakan. Setelah kita menjulung ban, ucusnya diperiksa Sidin, kompas Sidin dulu. Culup Sidin ke banyu mintaklah. Nah, culup Sidin mencari luang nih. Mencari luang ya lah, ini bubuhan nang pengantin hanyar nih cari luang juga, cuman lain lawan tambal ban lain, tak cari luang ketemu buriniknya. Nah, dalil nih bukti bahwa ada nang buntus diambil Sidin bilah lidi, tak ambil bilah lidi cocok Sidin, tak cocok Sidin nang belubang tadi. Ada nang datang ini bingung, kenapa paman tambal ban ini undah hendak menambal ban, kenapa jadi dicocok Sidin, ya kah? Karena kebingungan dan kada pahamnya, lalu bermamai lawan tukang tambal ban. Paman, kada pintar kapian nih paman. Ulun datang ke sini hendak menambal, kadanya nang pian cocok minto bang. Ulun hendak menambal, jangan ditambahi gana lubangnya. Dasar bungol paman ini. Nih orang nih nang bungol nang datang kan nang tukang tambal kah? Nang datang hendak menambal ini nang bungol. Kenapa jadi pusang dan jadi bemamai? Kada paham. Padahal seberatan tambal ban dasar kayak itu prosedurnya. Cocok dulu hendak mengetahui lubang. Nyaman kalau menambal, minta kalau lah. Lalu karena kada paham bemama, ya nang gerunum tuh. Bulik ke rumah minta pulang berkisah lawan bini. Bungol bebawaan ngarannya. Ya kah? Takoni nang tukang turih getah. Bila bertanam pohon getah itu hendak mengeluarkan getahnya itu harus diturih dulu, dilukai dulu. Nah, karena orang kada paham terkadang kenapa jar bungol bener tukang manu getah ini kenapa harus dilukai dulu. Nah, padahal kayak itu dasar prosedur, karena kada paham lalu bemamai. Berarti jadi kita nih hidup karancakan gerunum kada paham lawan gawian Tuhan gawian bagus berataan kita benar ya kada paham, ya kah? Kita benar ya kada paham. Ulun ingat panderan arwah abah jar Sidin, kita hidup nih piye di Kalimantan nih kada lepas pada kalimat untung. Kenapa jadi kada lapas lawan kalimat untung? Karena kita di Kalimantan ini jangankan ganal, mulai lagi halus sudah dikiau tong makan tong, tong minum tong mandi tong. Ilmu orang bahari ini meresap ke dalam hati dan otak sampai ke tuha untung tarus. Belang tabalik banyu untung banyu aja nang tabalik nasinya kada. Untung belang rusak HP, untung rusak HP. Sawat sudah memakai HP ini 10 tahun, hanya raja rusak, nah untung masih, ya kah? Belang garing, untung Jasidin. Kenapa jadi untung? Untung juga masih garing belum mati. Untung terus. Jadi kadada istilah dalam hidup kita nih putus asa apalagi pusang. Bagus terus, untung terus, kulluh zen, kulluh khair. Nah, af'alullah kulluha jamil, ya kah? Orang bahari bila tabalik banyu, alhamdulillah Jasidin senyum Sidin, kada bemamai kada senyum. Bahkan keluar ucapan di muntung Sidin jujur, rajeki hendak naik Jasidin, ya kah? Mun urang to kada belajar ilmu tentang ini.
ya nang tabalik banyu mahampas ke anak di mana mandak mata bungul di situ cing kenalan cangkir di situ disipak behimat lalu mangaras jadinya bamamai kenapa gerang inya kada melihat untung di situ nah nang loconya lagi ngaran Muhammad untung pamamayan ya kah nah ya kalau untung kima baju bahari ya kima baju nih bila tak kinca ya kalau tak kinca apa jurang bahari oh jasidin mungkin usaha hendak benaik mulai rumah tuh tak hanya kima tak kinca datang ya kalau lah tak rajeki jasidin hendak naik ya kalau lah usaha hendak bagus nah baju terbalik keluar pada rumah baju terbalik oh jasidin itu ciri rajeki jasidin hendak berbanyak kadang alih kada ya kalau lah untung tarus siapa nang kau melihat untung tarus orang nang hatinya mengerti akan perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala malahan kalau kawa hatan dapat kesakitan tuh nah makasih ya Allah kenapa jadi berterima kasih pokoknya ada bagusnya ada apa bagusnya pokoknya ada nah kita kada tahu apa bagusnya pokoknya ada dulu berarti kalau kita sudah mampu menerima keadaan yang seperti itu mau menggiring lawan gawian Tuhan menggiring kita Tuhan hendak A giring ke A Tuhan hendak B giring ke B amun Tuhan A kita B berlawanan lawan Tuhan maulah kita dapat kada mau terdapat ya kalau lah giringi Tuhan tuh sudah mau ulahkan sesuatu ya kah lalu kita mengancang dan mengaras kehendak lawan yang sudah terjadi diulahkan Tuhan berarti kan kada berdapat lawan Tuhan nih datang di mana orang tuh mau bahagia lawan Tuhan kada terdapat lawan Tuhan kada terdapat mudahan kita bagamat kau menerima anak tak salah jangan langsung dimamai ya kah pikirakan dulu bujur-bujur apa nang dipikirakan kakanak ini inya ya kah Tuhan juga nang menggerakkan mun kita menyariki inya berarti kita mengencang Tuhan hadang dulu jangan langsung disariki inya ya kah bagamat jadinya memadahi lalu kadang apa jurang tuh mararanjing anak memacah piring menyasah lawan parang lawan anak ada gampangan maka menyasah jakapang satu mat sampai ke halabiu sana nyasahi berarti kan nih kada paham man nazara bi'aini syariah godiba barang siapa memandang dengan pandangan kacamata zahir panyarikan orang tuh wa man nazara bi'ainil haqiqah faradiya bilanya memandang dengan kacamata hakikat memandang Allah nang menggerakkan ini jadi terjadi kada mau sarik orang tuh kenapa jadi kada mau sarik Tuhan ampun gawi dan Tuhan ini bilanya begawi pasti bagus nah khalaqal khalqa li hikmatin wa tawa 'alaiha ilmah nah ya kalau ay wa iradatah jadi apa aja bagus Tuhanai makasih Tuhanai kadada nang kada bagus gawian pian nih garing bagus di mana bagusnya pokoknya ada bagusnya miskin bagus di mana bagusnya pokoknya ada bagusnya ya kah berisi penyakit bagus pokoknya bagus di manakah bagusnya tuh pasti bagus wa zununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tukhai ya benar ya kah bilanya mau orang itu berisi hati selalu menyangka Tuhan itu gawian pasti bagus itulah jalan kita agar kada terpisah dengan Allah subhanahu wa ta'ala tapi kalau pikiran kita biar berisi duit 750 triliun tapi merasa kurang merasa kada bagus pusang orang tuh ya kah tapi kalau biar orang ini kada bisi duit, kada sing duitan, tapi hatinya memandang bagus Tuhannya gawian pian nih, kada mau orang tuh pusang bahagia, nah santai, biar rokok minta duluan kawan, santai hidupnya,
nya paham manglah lalu santai. Seminggu kawan nukar rokok sebilah aja diimitnya. Nah, karena bila sesinti mati. Nah, sesinti jam isap tahan seminggu. Tapi orang nih pusang lah bahagia hidupnya. Kenapa gerang? Inya paham. Pasti jenya ada baiknya. Tuhan tuh kadeden nang kada baik. Allah karim, nyamannya orang kayak ini. Inya menggiring bang lah. Bila menggiring tuh dasar nyaman. Mahakuni lalu menggiring. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Pengantin hanyar, ya lah. Pengantin hanyar nih lalu malam pertama. Malam pertama itu ujar nih lah. Pacah bujang tuh sakit. Ini ujar lah. Ulun kada tahu toko ni bebinian pian. Cuman kenapa jadi padahal tahu pada sakit. Cuman mahakuni. Nah, gara-gara mahakuni mau memacul ke salawar. Bujuran. Mau menggiring. Bujur model kuciak-kuciak tapi nyaman. Allahu Akbar. Nang andom kisah kada mendengar aja lah. Kan kayak itu kita berpikir ya kalau jadi orang nih mau mahakuni itu nah kenapa? Karena melihat nyaman. Mun kada melihat lawan nyaman datang di mana mahakuni? Datang ke tukang urut. Jadi orang nih hakun beurut padahal tahu sakit, beurut nih sakit pian. Uciak dipicik sidin akai aduh mama. Jakanya kada memandang tuh tukang urut nih tuh ya atau ditinjaknya mau tukang urut nih. Kesesakitan betis, cuman tahu bahwa tukang urut nih mau urutakan sakit tapi nyaman kenanya nyaman. Ya kah? Ampih kasih lahu. Nah, tak jadi mahakuni. Cuman ini nang ahli juga. Tukang urutnya didatangi. Ya kalau jangan nang tukang urut abal-abal. Dasar tahu tuh kita si Dini tukang urut. Nah, si Dini bila mau urut pasti nyaman imbahnya. Jadi kada mau beindah bahakun kita. Monta salah tukang urut ngalih ya kalau lah tak datang ke sana. Dipecik sidin juga sama sakitnya. Cuman imbah beurut bertambah. Ada kau berjalan lagi sidin tulak kawa bakandaraan soranganan bulik minta ambili emanya aja ambil unda kenapa ada kau berjalan udah jambah burut tuh bertambah ngarannya ya kalau ada kasus juga beurut kan sekali bulik pada 4 urutan limboy lawan minyak kelanjer kenapa kebanyakan minyak minyaknya banyak bener ya kalau lah orang minyaknya nang santai-santai aja. Makanya kapang minyak nang bagus kalanjer pian tahu aja kalau kalanjer. Alhamdulillah. Maka kalanjernya pakai Syokwadi guru lah. Ya Allah. Bulik dikira ampih kasih lahu sakalinya dihurungi lalat awak. Apalagi nang taburubut bulu betis tuh begini jangan didatangi. Sekali bulik taburubut bebisul betis. Nah, kenapa jadi hakun? Mahakuni lawan tukang urut ini menyakiti. Ini modelnya menyakiti padahal menyamani. Nah, jadi orang yang melihat bala tapi di dalamnya ada nikmat, nang dilihatnya nikmat, kada mau pusang dapat bala. Di sini senang, nah, di sana senang. Di mana-mana hatiku senang. Nah, kakan-kakan aja tenang bernyanyi. Kita nang Tuhan ini di sini pusang, di situ pusang. Iya kah? Allahu Akbar. Buktinya tukang urut tadi inya hakun, ya kalau lah mahakuni lawan disakiti tukang urut, imbah kasih lahu kasih itu pulang datang. Ntar lah paman lah jar maamploki pulang lah, makasih paman lah. 50.000 nih isinya 100.000 isinya makasih paman lah jangan jara pian mau urutakan jangan jara padahal sakit nih tapi mahakuni nah mahakuninya nintu nang ngalih tapi bila sudah kadang mahakuni lawan gawian Tuhan sama orang tuh contohnya kadang mahakuni lawan tukang urut jangankan diurut ya kah melihat muha tukang urut bukah dehnya hanyar melihat muha tukang urut menangis kakanakan tuh dehnya inya kadang melihat nyaman di situ berarti orang nang menangis ketika kada hakun diurut tuh kakanakan nah dan jangan pusang lagi kita
Cuman usaha ikhtiar tetap, ya kalau usaha ikhtiar tetap. Tapi bila Tuhan menggawi belain lawan kehendak kita, ada papa Tuhan. Nah, warridha faridah was-sukhtu haram syailillah syailillah ya Syekh ya Samad. Nah, warridha faridah, kewajiban bagi seorang hamba setuju dengan gawian Tuhan. Was-sukhtu haram, dan bergerunum lawan gawian Tuhan itu pantangan utama bagi seorang hamba. Jangan menggerunum. Mbah kita juga, karena hati kita ini bahagia dan nyamannya andaknya dirasa. Rasa itu lahir dari pandangan. Bila kita memandang bagus, terlahirlah rasa itu bagus. Bila memandang kada bagus, maka lahirlah rasa kada bagus. Bila rasa kada bagus, pusang hatinya. Bila rasa bagus, nyaman hatinya. Biar orang ini banyak berisi nikmat tapi kada bagus, pusang. Biar orang ini banyak berisi bala tapi nya menganggap bagus, nyaman hatinya. Nabiullah Ayub alaihissalam, sidin diberikan beberapa cobaan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Garing sidin, meninggal anak-anak sidin, dijatuhkan Tuhan jadi orang miskin sidin, bini bukahan meninggalkan sidin, ya kah? Kecuali seikung yang bengaran Siti Rahmah. Tapi apa yang keluar dari mulutnya Nabi Ayub alaihissalam? Jujur sidin mengucapkan, Rabbi inni massaniyaddur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ulun memang secara zahir merasakan setiap bala yang pian berikan, tapi engkau tetap arhamur rahimin. Rabbi inni massaniyaddur wa anta arhamur rahimin. Pian kada berubah jadi Tuhan. Biar bala nang pian julung ke ulun, pian tatap Tuhan nang baikan. Biar menyaraput sakit nang pian beri ke ulun, pian tatap Tuhan nang bagus. Nah, kada berubah, kada mau ubah. Apalagi orang itu kawa memandang sampai kepada bahwa Tuhan itu jadi memberi lawan kita bala. Tuhan tuh memberi kado istimewa. Tanda sayang Tuhan diberi bala, ya kah? Idza ahabballahu abdan ibtala. Amun ayang tu maigut kada sakit rasanya, ya kala? Karena ayang ni maigut, igutan sayang. Nah, maginnya apa lagu bahari itu ya? Nang tung karipik ya kala? Ahai tulang bawang, kalau pacar yang gigit ya, sakit tak mau bilang. Kawa berenai, padahal diigut tapi kawa berenai karena tahu igutan nih igutan sayang. Tuhan tuh kadang menyakiti lawan kita. Kita bener ya kada paham lawan igutan sayang. Nah, ya kah? Dikiranya menyakiti kok. Padahal orang sayang. Nah, mudahan kita begamat memaham, ya kalau begamat kita memaham. Ya kayak itu pang, ya kalau kita hidup ini kada kawapang anu sakahandak kita. Normalnya memang hidup ini ada nikmat, ada bala, ada kurus, ada lemak, ya kalau ada putih, ada irang. Nah, ada nang bungas, ada nang kada bungas, ya kalau ada nang anu gering, ada nang sehat. Itu semua normalnya alam semesta kayak itu. Dan memang itu pang nang Tuhan kehendaki. Nah terus kita ini kayak apa supaya menerima tarus lawan gawian Tuhan? Itu nang kita cari ilmunya. Itu nang kita cari ilmunya. Karena Tuhan begawi penuh hikmat dan rahasia. Apalagi kawa memandang nang taka bawah misalnya maginnya kita nih kada berduit, ya kah? Di kantong 50 ribuannya meitihi ke sebelah rumah, sekalinya di sebelah rumah berisi duit 10 ribu aja.
kawa kita menerima lawan keadaan, bersyukur lawan Allah Ta'ala ya lah. Nang kada bungas elangi anu kebun binatang. Nah itu di Banjar tuh ada nang ngarannya Pulau Kembang ya lah, Pulau Kembang, sambatan aja Pulau Kembang, isinya warik berataan kira kembang isinya padahal warik. Datangi ke situ nang merasa kada bungas nih, parakakan pang lawan warik, bungas seorang lagi kan kawa menerima ya kalau lah. Nang pina panggaringan elangi rumah sakit ya kalau lah. Apalagi nang di ruangan icu, nah, icu kan ngarannya di ruangan icu tuh. Mah di situ macam-macam garing orang parah pada seorang, ya kalau lah. Atau berjalanan kita ke kampung-kampung orang nang di situ memang sakit ya kalau lah, anu kehidupan ekonomi kita di sini nyaman aja masih bersyukur jadinya nyaman. Lalu lawan Tuhan tuh kada pernah menggerunum, masya Allah, masya Allah. Nah hati siapa nang kaya ini? Hati siapa nang selalu kada pernah menggerunum lawan Tuhan, selalu menganggap baik lawan Tuhan? Itulah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada pernah Nabi itu menggerunum lawan gawian Tuhan. Karena Nabi melihat rahasia dan hikmat nang diberi Tuhan bagus terus. Bisalah pian mendengar bahwa Rasulullah ketika ke masjid diludahi orang, ludahi orang. Isok pulang minta pulang kalau bang sirin menggerunum lawan Allah Ta'ala. Iya kah? Isok minta pulang ludahi orang pulang, maka pidik kana meludahi ini kana lawan dahak-dahaknya lagi lajang kana saben hari ini pernah lalami menggerunum. Dah, kenapa jadi kawaranai? Ini jadi kawaranai karena Nabi itu selalu menganggap gawian Tuhan bagus terus. Lalu akhirnya berjalan waktu gering nama ludahi ini nih. Nyatai gering Nabi diludahi, ada katulahan lah manusia. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Akhlak sidin luar biasa. Dielangi sidin, ya Allah. Dielangi sidin nang gering tadi. Ada habis nah betul. Ya lah. Karena Nabi betakun mana sahabat nang meludahi aku saben hari jer bubuhannya garing Nabi ya. Mohon kayak itu kita berkumpulan, kita bawa akan sana makanan atau apapun, kita elangi Nabi. Akhirnya dielangi, mbah dielangi menangis nang dielangi ini. Kenapa? Ya kah? Melihat akhlaknya Rasulullah maelangi maka bebawaan pulang ya kah maelangi nih, wahai Rasulullah ulun setiap hari meludahi pian, ternyata pian nang bedahulu maelangi ulun garing, nang mau upah ulun nih nah, nang mau upah ulun meludahi pian sampai hari ini belum maelangi gilon ulun. Iyalah jar Rasulullah inggih Nabi sampai hari ini ulun luar biasa, hari ini ulun mendapatkan pelajaran betapa pian dasar bujur kekasih Allah. Maka saksikan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Islam orang ini hikmat kada nih, rahasia kada nih, bagus kada nih. Nabi tahu itu sudah. Ya kita diludahi orang kada betahak tuh pang parang dulu asah menang kada menang soalnya bedudi dulu, penting ngasah dulu parang apa maksudnya mak jar ada gampangan lain akhlak nih lain lawan Nabi ya kalau lah. Mudahan kita begamat karena memang kita hidup nih kalau terkadang ada nang di sekitar kita nih namang ganggu kita, orang-orang nang jahil tuh kirim Tuhan ke kita bujur kada aja Tuhan orang nih sudah belajar ilmu tauhid ya kalau panyarikan kada masih. Ini diambil oleh kucing iwak bahan tangan, diambil kucing behimat mamangkung lawan kucing tuh jakanya kau bawa kuciak inya minta tolong kucing mahangkup pakan ketawing lawan kucing nan kucing aja dikirim Tuhan hanyar. Terkadang kita ini kada sabar dan kada mengerti pas belajar ilmunya paham ya kah
bilanya ada sesuatu pang diambil kucing, senyum aja lagi, untung kucing mah ambil sebiji aja, kucing kadang bawa bakul juga aja sidin, bujur juga. Iya kah, iya kah. Nah jadi belajar ya bagaimana kita, karena terkadang ada dikirim Tuhan ke kehidupan kita nih, nah kawan kah membunguli, ya kalau kawan kah berhutang kada sing bayaran. Kawan kah dikirim Tuhan atau siapakah dikirim Tuhan gesen uji kita nih, nah bujur kada kita nih sudah belajar paham kada. Nah ya kalau dalam kitab Ihya tah ulun ada baca, di situ diceritakan bahwa ada sahabat Rasulullah yang bengaran Nuaiman, kira tahu aja lan sahabat Nabi yang bengaran Nuaiman. Kisahnya masyhur aja. Jadi kenapakah hari itu ada orang tua, dalam kitab itu diceritakan orang tua ini buta. Jadi sidin ini ketika masuk masjid, ya kah kada tahu pada sidin di masjid hendak bakami. Jadi jer sidin aku hendak bakami, ya kah di mana wadahnya, sidin buta. Datang Nuaiman, datang Nuaiman. Kai hendak bakami kah? Ya kai. Tuh kayak bakami di situ nah tempatnya. Karena kai ini hendak keluar pada masjid gitu. Kalau maksud sidin, saya disuruh Nuaiman tuh kayak di situ nah bakami ulun atarakan pian. Sakalinya masih dalam masjid lagi. Pang hendak mengeluarkan senjata nih hendak bakami nih. Pokoknya kai nang lain, kai masjid kaya ya. Nuaiman menjahili orang tua kasihan. Ya kah? Iya kah aja kayak siapa nang mantar unda ke sini? Nuaiman kayak jar awas Nuaiman nih jadi menyata tamu unda pangkung. Ya kah? Sakalinya nah. Mbah itu dalam kejadian itu beberapa saat ada pulang kisahnya. Kayak jar ada Nuaiman di situ. Mana aja sih Den? Tuh Nuaimannya jar. Datang ya. Sakalinya nang memadahkan ini Nuaiman pulang. Tuh Nuaiman di situnya sembahyang kayak jar. Nang sembahyang ini sahabat Nabi Sayyidina Utsman. Nuaiman nih nama madahkan kayak itu Nuaiman ada kayak mana jar kayak. Padahal nang memadahkan Nuaiman nih nang mandiri kayak nih. Mana aja kayak unda mangkongnya tuh jadi sembahyang lagi hadangi stumat kayaknya salam jar. Tak datangi kayak tadi siap dia mau mangkong nih. Ya kayak pangkong aja takut sekalinya sahabat Nabi Sayyidina Utsman oma kuciakan sahabat nang melihat kayak bagaganang kayak Sayyidina Utsman kayak bungolnya aja kayak siapa nang madahkan udah kasih tadi Nuaiman kayak aja pulang bungol pada Nuaiman aja sidin. Sayyidina Utsman kada tahu apa-apa dikirim Tuhan nang kayak itu ya, tapi sidin berdiam aja tuh orang ranai ya kita bisa menyasah tuh ya kalau lah. Terkadang ada tuh orang nang dikirim Tuhan menjahili kita. Nah ya kalau jadi hebat Rasulullah ini luar biasa. Ya kalau lah sidin berisi hati kawa menerima. Nah, kenapa jadi kawa menerima? Karena paham bahwa setiap gawian Tuhan pasti ada bagusnya. Pasti ada bagusnya. Pada acil-acil anak nang masih macal banyaki berdoa lawan Tuhan. Sidqul iftiqar ngarannya Tuhan, anak ulun Tuhan na bagusakan. Karena pian jua nang maulah, pian jua nang tukang bagus ya kan. Nah, ya kah? Kenapa jadi kayak itu? Karena kita memandang Tuhan nih kawa begawi, ya kalau lah. Dan sidin tasarah begawi. Jadi kita serahkan ke Tuhan pulang. Anak macal, murid macal serahkan. Nah, ya kalau lah serahkan ke Tuhan. Cuman tetap ditagur, tetap dipadahi, nak sembahyang naklah. Nak puasa naklah, sekolah naklah, jangan perai, jangan membolos, tetap dipadahi. Muninya kada maasi bang, datangi Tuhan. Nah, datangi Tuhan. Iya kah? Nah jadi nomor 2 paham sudah kita tahu insya Allah setiap perbuatan-perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita ini ya kah kada lepas dari perbuatan Tuhan dan itu pasti bagus apapun bentuknya.
Karena kita orang yang bertauhid, belajar ilmu tauhid, kita kawa hidup di alam nikmat, kawa hidup di alam bala. Karena kita memandang bukan nikmatnya, bukan balanya, kita memandang ini perbuatan Tuhan yang pasti ada baiknya. Sehingga hidup kita kada pernah menangis putus asa, kada pernah kita galau, gelisah dan sakit hati, karena kita selalu memandang Tuhan pasti bagus. Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Aulia Allah itu jadi diangkat oleh Tuhan menjadi wali karena mereka di dalam hati selalu menerima dan ridha apapun perbuatan Tuhan. Mereka dengan sesuatu yang sudah lewat kada sakit hati, sesuatu yang akan datang kada pernah khawatir tentang kejadian itu. Karena kita ini terkadang belum lagi hari raya, hanya hari pertama bulan puasa, bahnya kita nongkaran baju hari raya yo, jar nang laki ampun maaf yang belum ada duitnya, bisa jadi kita hari raya ini kada kawan nongkar baju dulu karena belum di tangan duitnya, menangis nang bini. Hari raya 29 hari lagi. Belum sampai masanya menangis sudah, tuh berarti kita sedih dengan sesuatu yang akan datang. Hadangi dulu, bahkan duit itu bisa aja datang malam hari raya. Nah jernang laki baju hanyarnya 29 hari menangis, hakunnya menyandang sakit hati. Hadangi hari haknya dulu ya kalau lah, belum lagi sampai harinya. Abahnya jar kita nih parak sudah melahirkan anak ya kah, kayak apa nih duitnya kita kadada, hadangi dulu. Tuhan bagus saja batur. Nah buhan wali kada kayak itu, buhan wali nang telah lalu kada pernah sakit hatinya, nang akan datang kada pernah inya khawatir tentang kejadian itu. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nah kita berisi hati sama itu, ridho terus lawan Tuhan. Karena bilanya kita mengamalkan rukun iman, itu kunci rukun iman itu adalah yang terakhir. Beriman dengan qadha dan qadar, dan disitulah seseorang dapat diangkat menjadi wali karena inya ridho dengan gawian Tuhannya. Radhiyallahu anhum wa radu an. Kada kawa orang itu dijadikan wali, menjadi wali kecuali inya ridho dengan perbuatan Allah Subhanahu wa taala, percaya dengan qadha dan qadar. Nah jadi di situ kuncinya rukun iman nang nomor 6. Kunci seseorang itu bujur keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah habislah. Jadi kena pulang sambungannya atau pembahasan nang ketiga tentang sifat-sifatnya Allah yang 20 sifat. Jadi kalau sekedar sederhana kesimpulannya dulu bahwasanya kita berisi Tuhan itu bila sidin begawi hendak sidin maka jadi gawian itu, dan sidin begawi kada perlu apa-apa dan kada perlu siapa-siapa, dan tetapi Allah Ta'ala itu bila begawi pasti memakai sebab, dan sebab itu jadi pemimpin sebab adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan memaham itu sederhana kita berisi hati dan keyakinan bahwasanya dimanapun kita berada di situ hadir Allah Ta'ala, dimanapun kita berada di situ hadirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka yang harus kita pahami kembali adalah pertama sifat wujud. Insyaallah kena akan datang. Allah ada haja, Rasulullah ada haja. Kayak apa kita membahas kisah wujud nih, nah wujud orangnya ada nih kayak apa? Nah ya kah. Jadi insyaallah mudahan kena ke situ gen ya kalau lah, wallahu a'lam bissawab. Nah minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Sekadar pengetahuan tuh halaman 44 nang bekitab, halaman 44 nang bekitab. Di situ ada nang tasalah cetak. Jadi dipadahi bedahulu nah. Ada yang tasalah cetak di halaman 44. Istri-istri Rasulullah semuanya berjumlah 11 orang, yang meninggal sebelum wafatnya ada 2 orang. Yang pertama Khadijah, yang kedua, nah di situ tulisannya Mariatul Qibtiyah, itu salah cetak.
Yang bujurnya bagusi. Yang bujurnya Zainab binti Huzaimah. Zainab binti Huzaimah. Ha zai ya mim ta marbutah. Huzaimah. Zainab binti Huzaimah. Nah, menterela alon. Jadi dipadahi bedahulu. Tak ada tasalah cetak. Tampun minta halal minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha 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 illallah la illallah la ilaha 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 illallah la illallah la ilaha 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 illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, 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 subhanallah wa bihamdi. Ya Allah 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 ya Allah. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقربته وذريته أجمعين الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين. أوصل اللهم ثبتك منا إليهم واجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشطرا لهم من النار وإتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.